iriso rya tokora toro mzee kitokozi cyara ukibaje tokora iriso kandi mzee byo muno ukora ki kora beno ndagumanuka rebyo nyoto kigaruka kuntuma radio yawe kwataho nakurya kureba Fiona nyowe zanje takuzirya dom mazum na mweno reka ngende Nkwita mukazi we Musasira n'umusenyi Kazi masa kwica nete yatsan hat Fateme tijorga kuma Mwenu kumane n'umwenda nyoko de wiroko mukwete kure mu matayo wiroko ona nabana batanyona nabana mazibana bono kumye ko hari ngicenda ruzirwa mukazi hanga ngicenda ruzirwa mukazi nyowe ubingo mukazi nabana ushwire namarwa kangana Kabira mzee. Kabira mzee. Omukazi nawo mumurize unashiyo kumuterera busha aro Mwinenyo ko gondijo ashigoku Nowe yabaryaha ngo baba banka mbenda kumutera byakatorize mwenu ngunanda kasenti Dengu gutoreye gambere nawe Hello Esumero Hello And Fiona ndiyo mazum ndiyo konkandu kubi nani mshaba ngo nyambe nyina abekibina bayire sente nkazeni hayo sente nazisyomuka nakora business abashuma bija bampenda sente bazitwara kandi yini kugamba mwe nyoni batekwa kunsi mazima ndwani rihari nemtwara atano nizozo ongeza na natina na navugira ngo wagira mwenda agamba nyinji munonga mazima we bare wanshangura mazuga kare kam kugar we bare biti nasimu mwene hateri zo bagumaze tegerize ninga wakuzindika uhanda haki wakuzindika nyencha kare ninjira kora sindike ninja kuba nimutereza kare mwize tuze kunywa akachayi akachayi wakayisize kakahira munyanya zisana oje nindeborohire munonga oje neno mjenyishi kano kazi wanje katwa mshemererwa genda kwa akachayi onyohore bazaseria shimwe nyanyasi kabijyaho naho nintuje kubetebe karisa ngana ngo kibide kintu cyurundi mazu mwiwe Gufini wewe chashu charahi nchichi chara nchichi Hamba chiheyo Armama guri Apanda
bana banje muriyo amagara mukakora mwakora hati reka manzi sakorogo ati bana banje muriyo mwana naho wazi mucyara uri obayo buhoro je toine shon kuruka yo bambi ngashi ahantu kahita kwinduka kandi ibintu kambukozere washi manze ndebe ture katine kintu cyo kunasukikana ko kwari ashoto owono ndanga hahinduke hatashetse onashi antabicenga ije niyo nju iwanyu herize iwansindikire ngo ukagura ije niyo nju iwanyu herekere mazima ngo ukombe mucha mucha ahantu kunasigire nahatuntu ko kwari nencharoki kandi ibintu kambukozere ate bintu bikozere bira embwe neje niyo nju iwanyorekere mbwe niyeje iwansindikire ngo ukagura esente ntwire ninzohereza zitwire nziza mbweno kasindike sente mirundi nga umurundi gwo kubanza akusindikira miliyoni 20 nasindika miliyoni 30 gwa kandi nasindika miliyoni 50 mbweno hati ezo zona zikozere chati reka ngambere mwame nkagwerende enkuba kiyizura murundi gumwe zona yazitera Watenchi? watina yasigira honeje kunga mucyara ati wante ko mukatemba uriyo nonzana sani katemba ze ati mbwene ente kuzereza atirwe nkuba mbwenu nane enjo yiwayombeke naye gaterwe nkuba omuyaga nagwo gukagitwara Kunga- ketaceke ketakahwire mucya nyendo ngambere sente zanje zirinka ebintu nebe nibi nyendo ngambere sente zanje ukazita esente zanje nyendo ngambere koro wazombeke isente enju zera ngambere manye esente zanje ukazitahi kandi koro no mango kazikorese byawe ekintu neki ni cyumu ndahano niwe wano ngamango kazikorese byawe umutetwa gishagwaho abo wanya tubarukureba kangambe eje shaheje ecawe cawe kangambe nyote nakugambire umpasente numva sente zanje riza abakwanka kunyakamire rizoba cawe rizoba cawe rizobe cawe nuteka kumva sente zanje nuteka kumva sente zanje nuteka kumva sente zanje rizoba omututwe nukugenda nkwitera izoba izaninkwe abandi izo birirgaga kubarebana nyoko nyenda kurga hati ubwo numukabandi tinchi mwenda makaganje hati nyomwe byo kwera karati ndurukira hati tinchenda cyo kurgiza bakazi hangarwanye umuntu yo kabona urira sente zawe umukaza kaswara kaseko ngiye kati ngeti ni kuna mukwata bishi yakora kishi yanaza kundeba yakora unamuzimu mukazi nkazokwe nabona nasinge kibanja cyanje ngo ndonda sente ati sente zintu ni muhereza zona tina kingora timubazitirehi hanga rwanje ngeke niceje nimbona abona ki kambwenu ukugenda nareba hanga rwanje
Umukozi of course already murebere konka bashumo kwifo. Aza kuramba no musigazi konka sita katensi zo musara. So ndia already nwe tegeze twa discuss nga umusara den tukareba kwara atandiki. Of course mimi numbe nyenda nkogwe kandi konda hivyo kuko amuzezi ndumu twaguza muri weekend tuganira okay kanje tuzongera kwa musigazi ngo yizire kamanze nganira nawe turebe okay yesu musigazi Amwereka. Ibintu babirebote ibintu nangwa nasanga nangwa hatebekanise je ayiziba nareba na neco kweserera munakireba naho kamera nangwa ho nareba hariki kati kurije nko kuwagura nonda zingayi unashimusha umwanya kan muhangu ogumwanya gushemerire mitwaro 50 buri kwezi yamawe atano obweshatano waza gamba atano obirente izuru kuriramo kanyandete nyunkuzena nchira echawo Mitwaro 50 buri kwezi. Umusigazi yanjera ngo hariyo kukama hariyo kwesera hariyo kuzihindura famu iweje mu mugesere mike Rero to mutese kwendere mitwaro 50. kandi hate kindi niki hata musigazi tagire kwenda henda tinkwenda kwenda ni mpende abo kwana nyuru nikuza kumwe umukozi mbere nkoraki n'umwenda mbere ni mwenda kandi tore yanatumira munywani wanje wenyine ngwa kuno ndemwe nabo cyo wizere reka sitahenda icyango munonga kare nza kukikomera Nezo amhanyinje. Bona nke mitwara 3 tekubasa gukora ashatu cyera no mabakozi bahatu wano utandika icyo kubanza ko keza kuzora umusi atwa tkontrolinga tureba ubwo muntu nakora nokora nka hati kare musane nkemu nyonka mukama woni mba narebere ki umwana no manisa ngo musara no guma no gutungura twaguma wakoraje mani raising okachin kunka tukikantutereza sente zona fast kunzi kwanka hati nchakare nkasanga wakora mu yari we hati nugamba zinga kare sitahenda nyo byukora mutati nkucha kubona mwana nakwemtwaraga abirokore dino mukire kacinarawo wanshemezamo nongera onke cyeta no mwenja kuko bakozi bakora nangwe mitwara abire ni inchura churro iwo takara turusto kajyangu sutura ko itu tukahendeka nangwe tukenda kubakira himu bahati mu byaba.com hachi kasita wandagana sangu nakoraje nuiza guma no yongera of course nchichi tinesho okay atutiziro mu ryejo nambone nyisiga amizi magareba Ara mu make gaga takajirimo hati no kutandikira ho manyi agenda biruze osereza amizi ziuze yuzana kanel drums ezo yeno ayo tikine shonga nyoni ntandikira ho nkeza nshemereza brand style nje gafuta boss bore kire kugenda konka se byo kubyama nebyendya biri bite ibyo na cyo takito munonga ekikuru nyo dinza kubara umusara gunakwereza buri kintu cyane kuprovidinga wo kubyama okurya ibyo bindekere manyo narakukiriza sente ndikumanya ngo ebintu byona biri amuzuye Brian tugende na test ogire niyo ramujemorera mwize no kumuretera kamere ngareta
bakunuye abaringana abaha bayikaze abaha abaha njento noturaha tiyukuturaha kure kashi nokoraho ki ndi umukazi wa agaba uri umukazi wa agaba nomaiza si agaba katasi ino mukazi takuchumanyasha rahanga wanje nomaiza uri umukazi wa agaba kashi agaba ninka agaba yazoko wempunu yazo wempunu mbwenushi nani ngenda agaba konka shiwe kwenda agaba iworyo nondo murimo hano ni nyowe kwenda murimo witu agaba n'umunyanyazi yona ni njantu nondo murimo ninyenda agaba n'umunyanyazi kare bor hanuya hariro ko genda umunyete angenda mukwete hato burya hore kan kuretera katebe ndetera tereni yaba kirabo agaba ona kirabo shikaba kusitamisa he n'umucyara wawe wampereza katera ngo mutekereze ubuzima nango kozere bambe kozere mbweno kozere ibyo no bireba bakwakira bore kwija bambe agaba ndiyo akatebe sitama bandi mazimo kakora agaba bito mucyara yakora mutise konka shaka umucyara wawe arese ubwo nubona arese ubuzima yanyakira nango kashika waturire mu mucyara ijabuzuma muramuseke kije buhoro je obayo cyumuruka kiye agaba ngatambara kandi ngaho garonda bambe okaronda mucyara jino tebekanisize yakacyayi konka agaba ka wakozere we barakora mazumane ndebe bintu byabyona kuba birozi sinikira nkora buri kimwe cyo gakora nareba urutoke wene juneba ngo umuntu cyanabe nyenda cyonyine ebyo bikiriya ebyanje nibi ebyawe nibi kandi nibiringo kandi neki nyomwe nebyanje nibiringwa umushija yizire omushiija yizire neshika yizire kanigiraho wakubirusha emedi ngo omushiija yishi omushiija yizire ebintu byona nyonka byohereza kunuye byogura ebintu nabe ninkusindikira sente omushiija yizire yankwatire jambiya mbwenu nokuhikaha nembabazi yakukwatira nejambiya yankwatire jambiya ngo ebintu byehe nkabishisha ngo nkabyo nkaninkora kunuya ndukuma ngo nimbushanga mbweniza kutura wija kukora ki niza kugumira cyumwe wija kugumira cyumwe kandi omushiija yizire yandaza hero mbwenu kuhikaha nabwe zabe mbabazi mukufaki kandi mufire ki mbwenu niwoka nokimanye cyabireho esente atura nazinsindikira omushiija zona ndikuzikwata ndikuzikohereza esente tinzikwire ntoyombeke tinzikwire ngo ugure bubanza ugure n'amatungo yiza yashanga hatine kintu ekiriho neki na kimwe bitahandi yanyisire no kwikaza yabe mbabazi ndiro wanangogo nabone kunojyango acumanyire akajabe nakahemba mumuro nanye hatukuntaro na mukama wenje akujango sente nkazukuhereza ngo yombeke ngo ugure bintu tinafayo munonga nyoncho kinizara kutura wija kutura kandi niza kutura fine kasiteje njijero notura muri bashisha esente zinakusindikire zona oroho nonjango nzo kutura muri kashejeje niyo kasejeje ne yanje no mukazi wanje rahanga wanje esente zinakusindikire mazumo omushisha kayibereza omushara dera hato oroho nonjango nzo ejo notura muri abantu ndakutura wawija kutura echora akore hati oruko majendo beni waza muri nyuzo kandi umunyanya tinkwendo sibe nondetero kuzuba rahanga wanje mbwenu keche nenje kirabo ubuzima tinkwendo sibe nondetero bizuba kandi nenje mbwenu hati kirabo reka nkugambere naza kwereza ibintu ibi nyendo yemwe ekintu cyumube nicyo wakora wano basa noza kuzomunju yashona nyoko njiriya ninga shecho cyakuremo okwate kumwe otogarke yo wabara ona mazuma agaba
nicyo ndiyo ninkugambira ejenje hati umukasi to wamureba hati ndaturantaniwa ndaturantaniwa omushwerero mbinte byanje oroho nonye hamo ngonje mu yatata namwe ebintu nakwebyo mbona agabareka nkugambira nyowe ahati nguza koridoro hona mazume bintu mushija kabisindika nabukuhereza byona kongoro hono njango ngenda hona mazuma bwenje abantu numwe nakwereza ibintu binga nakwereza ibintu binga hona mazuma agabantu hosheme kuba no mpisi aho kubaka horire he nakwe ibintu binga kora mu cyumwe utukore raha agabantu hoyo wampisi ebintu byona bugacuye cyara nargayo uwo mushija ndikumango bintu nimbishanga kunkaniwo yamwe kintu cyumuwe nicyo wakora mbwene cyo rakore nyomwe notekwa kunyetera kwa tingu wagamba ki tingu mwe hati cyawe tuwa ebuwaza muri nzira ebuwaza muri noteka kugenda kokubasa uroteka kora ko tugende tingu nobi hamwe no agabaha nabi Shuyani ni yejo obeho wa kumuteka kana kunteka seje nejo yanje n'umukazi wangu kare reka nze kusomesa Gumaho, temenyu. Awote yiko kukwanga. Kana mkwata nani mchunga vuna ho Wana mazuma ebintu binahire munyanya zubyona mwene ngatotore kuwa Santo bensto gua. Karanga wanje. Mwenke chenen. Wewe kumpa kwa kunyamgo. Mara. Zinamara kwa. Kare bambi. Tukadesha. Yoriyo shumwana we. Eke baba. Wasibotash. Asibaje uzuma. Hano korobra arayesh. Nshango byange ngabona umusikazi yambura bintakunda gusa. Ohash. Nubu justas. Ubwo muri umwana umukozi. Naipo kifuna shange tuchikatire kaji. Bino mwegenda kufirma. Mino kazuni n'indi basa kumata. Ibyo kumugamba usanga ukoze ibye. Bishogo mwana ririki. Nikumana. Shogo mwana ari yahe Jarini indataramizi arauka mwana we
gantere hano ya. Jo gantere hano. Wana ukora ki? Kari webare. Roko gumiza amazi zo kwinegeza mu roko. Wagwari. Kwinegeza. Abo wa Fiona. Fiona we. Wanji? Fiona. Kanje turevi. Ha, ayo mkwata. Abanoha. Wanji? Charabo we. Charabo nakushembere. Ninya nachara bana. Wanashika na kuachiri. Ninya nachara. Yamao. Uhoroshi. Uhoroje. Nega. Numarungi. Nakushembere. Nachara. Hanito twaturiyo. Charabo shi. Nencho ryota kota kweyagara. Nyine bintu byinshi bukuntegana sa. Nencho wabachi. Nyine bizubi byanje ngo muntu Fiona. Kobira uterire. Kotine shonga kaningamba ni wasimu kotine shonga nechika wiya kawangwa moro kumunongo wabachi. Nyo munyanyaza nshobire. Munyanyazo. Agaba bosi yo. Agaba wawe. Agaba shika be yare barebeka mukandi we yafutegana ya nichaba hoki. Mwana bugome nyumwe bazimbire ndiyawe. Omushisha ngo amunta kuchumanya. Kungwamu ambuze bintu byansindikiye. Ndonzere cyo gukora cyabona omushisha kwa izire yangwamu yankwatara jambiya. Naza kwehumuzuha agaba gukube bintu byona ngambo umusindikire ndayombekere mawe. Nimwe humuriza bashisha matenyine cyo gamba ngambe kindi. Jorini we. Jorini. Wanze jeture. Mbona Fiona. Nyino busaso bwamani. Unashika nebizu. Nebizu. Jorini. Jora msi anti. Aza joro jendo rete nakashera. Oretere anta kashera. Wanze muramusi. Muchonje Dorine. Ubuhoroje agande. Tiro koretere anta kashera. Twarako. Rako. Mbona Fiona. Necho kora kimburire. Nichereyo. Ejo ina muzenda yombekere mama. Yayombekeye hena n'umukazi we. Kahayore. Ejo ajombekira umukazi wehe ngo hata ndore na mama muri yeri yenkurukana kamuzenda yombekere mama. Akarabwambira ngo akashoyera shi. Tarangambire kasitenshangira y'umugore nanyakatanga. Ebyo byone bwira munyumwazi. Mbugwiro munyumwazi ninyahumuza honte nawe jambiya yajinko hatara ngore kibashijamo. Myaka shera kandi mwene hona tugera ngene nacho watungire. Ona shugo munda no jango hona ninganyane kikamu. Ona shiri yerikani hano. Mwene hatshi wayo yo munda kabuza mumu. Hatshi hanga wanje. Konka kandi agabogo. Ya sheri. No tarabira agabo witu waburijo. Kashama agaba kahinduka. Kashumama wareba mushanjire yo nejo bekinjire. No busente buro bwanyu herize. Uzaku bompereza. Ukabunyuruzana. Konga agaba mazuma mbweme. Mukama marebe. Agaba no mukaso beno shika yako akureba, akuzimura, ugira mwenu orebe bintu bikushobera. Tanyikirize ngo ntahemu. Eje sente zinamusi. Omukashi watile cyagambye. Omukaza gumere nandebera nkaho. Hati nkecyo nenje. Afira ganda musyachonga. Mwene shi owaboso wajireyo. Kandi nangaye na mama tinka murebere ejo nashange kinjere.
ubwe mama nubwo watamushanjire yo muka aryo wa boss ni wari kureberera mama nomanyisa akamwiha yo agaba kiyaresoro mukazi akamwiha yo ryo mukazi mwene utinkumanya mama tura narebererwa boss mwene hata aryo wa boss ntwari mwene hati nyewe tinkumanya nagwerwa nakago obwe buri na sente bwanyohereza we baro kanyama konka nabwo bukashiro mu obusente obwe ngaba shizyo bini wamureba umwana wanje akarwara namureba umwana akarwara n'obusente bwo bwona mwe bwo bukanyama kugabye butari umwana wanje akabanafu bwene omushisha kuyarebera umwana yarwara nawe yakwata umwana atyo yagenda yansigiraho umwana rero nafa n'umwana negisha arambona washanga yimuho mu kitanda bwana ukora be noreba nguno basabwa umusirize gendera aha kubandi yara n'umwana wanje tindije kubinga bwesho kubingo senga ntwisha gumawa wana orangwe mbera to kujubasa nosha gumza noza muji ya mama narish nozo wa boss aha kwatina chinda kukorre gweshati nyonkorre chi konga to kureba Fiona oba haba hoki nyowe agaba nkamusindikire sente kwombeka nano kore bintu muka agaba hati arho nandingayo nyoti nguza kuyitirize bintu byone benamuhire nimwiseyo da nimwiseyo niza kumwiseyo reka ngambere Fiona reka ntahe no kutaha ko ninteka kumwiseyo hati waza kugenda waza kuzoma mateka shi tinkumanya naze cyare no cyo mazomba amateka konka mweno nimwiseyo kumbintu nkabyiho mushija nabishahora mushija atakucumanya hati reka kugambere cyarabo bugu tumurro Argar agaba yashira mukaza kandi mukazi ori atayanguhi mahate nyawo mabuza kugira ngo se kurwana na munyanyoko cyarabo kankugambire bugu tumuriro cyo kubanza cyabyona ebintu ebyo oba sentezo mukakora handike bukabuta boshe cyukoreka ngo kampa sente nenshi cyuko konka bukoreba sente zo mushizizi yabanzindikira nkabanza kwatanzhereza agaba ona mazima agaba nawe no wabona nkwatara jambiya unkoreki reka nkugambire cyarabo okushoma tukuru kwayo hato manyira mazima ga agaba omanyira mazima ga agaba konka nyoni kugira ngo humura jiro businje enso yatandika ucuryo mukazi muto ucuryo mwana muto kureba Fiona nyowe zanje takuziryatyo dom mazuma namweno reka ngende konka mwenti ntumanyisha nakore agaba cyarabo banza gake ku enyuma turerera cyarabo nenje reka ngende cyarabo bugu nana kugambire mutumuru cyarabo nakweshengereza mwana wa mawe Dakota genda no gumzima boyine reka cyarabo reka Fiona reka cyarabo konka agaba cyarabo mazima konka shi tugire mu cyarabo yaza koraki konka mukama agaba mukama wano basa kureba agaba ona shi tugire mu cyarabo yaza kashi cyarabo no kazuri n'intingo basa kumata ibyo kumugamba usanga kozere ibye bishobora mwana ririki kumana umura yahize gumiza amata kuja kutatukana muri jojo group ya mushisha basa kumata ubwo mwana shi afana yakumate nzaka mbinga turono ndisho apana igitupira muri yashika twabashenererwa Cherawa wije horo orarata soma horo orati agani dema istama mama trio washemero ko kumasha arashenero bido ko shemero mama abachkani
mambo hiyo. Ndio. Ndio na nyambayo. Tinjira magara shasha. Utireta ine mani? Tinina mani. Kuna kana tira simuzoni zikanga kuraba mu. Mama nyombe. Ndio na munyanya ko wature na tereza nizo na devera na tereza. Bachumwe chona. Akashasha kareshi. Viti. Konkate ndo mpora niza kubachi. Wewe kunshabira. Wewe baro kubachi. Mama mwene nyobone rusubushobirwe. Netkali. Mwene mama. Ebyanje ni. Kandi nubiringwa munonga. Netkali. Omushiza yizire. Atura abena sindikira sente ndukuzisindikira agabo. Wena yizire agemuka. Ayizire yashanga hatine kinte cyuruho na cyumwe sente mbeni sindikira agaba ngo akombekere. Kayizire kashenjere hatine cyuruho yangwatere cyambi mbe mube mutakuza kunshanga baro kuija nimpichuro wa agaba ire ni mangoriyo kuhikayo shango tariyo esente zimbe ni musindikira ngo ayombekenzu nshanga arumu ayino mu mukazi unkuronda niyobora ati nyoba umwana kanarebe nayombekenzu kalima une yena mukazo esente ninye nazo musindikira ntumama kuombekera ona shibyo kabwira nitebwe njura yangwatere cyambira ya nawo mwana nwera tumugire cyo mazumanya umbe mutakuza ko ejo ankwatire cyambiye cyo nakora nazo wa Fiona nuko kunyamba mwena wahura zakande wahura mwana we randiri kirabo nkagamba ibintu byagaba icyo kubanza ukifata nagaba nabaramyuka kungukanye nakoraki nabeseze mbona hati ona niwe kobanza birebe nikora rebe ibintu byanteganza byawe cyakana yahaboraho nditwaye nire na mukade nkamuteka tashema kuri makage umunzi ubuko makage ndani we kajante ndani we habogo mwana mwatireho ebyari yateka imanya kipatana gaba na jante kare kamba reke cyabaje mu cyerezo mwene hate niwe nyewe mu ruhono mugamba numuzana zana umushizo nsinikire sente nzihereza agama ngo ayombekere mama na mama njabure kugituramu kuza kushanga ngashanga ganga mu mukazi we nyomwe ndi ngubasa kuyikiriza basa kuyikiriza umwe naza kumwisyayo niza kumwisyayo ndi ngubasa kuyikiriza abanjero mbintu anjero mbinte biniro umushijo wanje kabereta munimbiteka witi nyomwe ndi ngubasa kuyikiriza na wajaba basa kuyikiriza ona agarizo cyo cyakwe nakora agaba nwashime kuba nangore cece no hakubaho kingo agaba mwe nagumo mbintu byanje yiko basa kuyikiriza mama ngo agaba nyomwe nagumo mbintu byanje kirabo ikikana stamuganda maximum to kamera kirabo stamuganda nyanga parere kiragamba stamuganda kirabo echo kubanza echo kubanza kanyita gano y'umushiza wawe ucyo kuchumanya nkagamba wayanga ubusa kuzoba byose owananko kuba agabanya uko takunde ngataronka nka first born one nyota kwasa kumbintu byanje agaba n'ikingamba niki yikikana trotra sotinge songezo echo kubanza sento kasindika namazima uba uyu mwazi ko sitinga ndakora ninjamuka dono muri icyo kubanza ngakorenda ganiye na ibona agabo endagano tero kunkebe ntungamuhereza sente dura niki yobona nakora ene kwehaka ati nani hakana atakano kuna kwasa ngabumuhereza nyobona cyangwa ninjira stane agabo mureke deba nchirwa tinkafi kubanza cyabona agaba ino mukazi tinkafire abo kushora tarakwese taranye sertino uya yesi ebyo natamanyira no nyodi kwenda natekwa nyoni nyenda bintu bya tinguza kuyitiriza omushija abena kwatira umuhoro nikayo nawe yankwatira umuhoro cyabe cyo nanyereka kwatira ukundi agaba mwene twena mwene bisiyambarga bonyo wena mwene utakubasa kuguma mombe shiramo iyo mwana wadaita iyo mwana wadaita bana ona bantu agaba tumukoreki
yaremesa umwana wanjye ubushwere yabanyohereza sente banyombekere ataka amagingo muyagiza muno mu kazi we ndivyo kuko rero nakwiye guteka unagamba ngumva abana barwara mu bikindi bana banje mubayo ngamba yamawa bana banje kamwahindukire numwe uretse tumene shonga muriyo musama mbanze muntebeze bana banje bana wenya ariyo mwana umurugayisha mwana umurga gurabunga dadu nuwe abatoma fonka shina batekera munyo murya takwiza sinzira kabatera shicuro ngarukeyo mambe numuza kumugambira ngo enshi muhumure ndiboniga ninza kwija ninza kwija nchakara numwenda tujendeje sha mwiroko ninza kwija nimba shanga tujendeje sha kare niza tugende bana banje reka mbagwatira no kuva kwatira bana banje mbere mufiye abakunu ushona horkunya abira James yego mata tamutore ese oriori yego ori ukabora shitamatore sona katebatore atokyombo toriyo shumshaho ugwire muryarije mwana ndahire musande nyuma atunyuma ngashirona shiromira umusoni intayine bwe bwo kutambara haze cyane tamatayo hine nyizere nabuganaho umukazi wawe urwakashatu urwakashatu hine byangambire ibyakubasa kuba byabaretiye obuzubu mukangana Mwene James Kangambe wanonyendezo businge nakweshengereze byo mukazi wanje berekere kutangariza amazgo misho kandi matayo cyo kinyine cyakindese Hirebe nahurire ibyaye bikwasireho nango bwangane bwanye kubwabireho konko umwumkaza binte bize nareba ngo mwembe basa kuba biri ibishuba ki wona mazume bishuba byo kwata sente zanje nkazumwohereza buzumazima ngo anyombe kerenjo buzumazima njo ko nagisigende ko kwira wona nuza kungamba ngo ibishuba buzuma ate mbwe James wanunga mbangu nebishuba ibino bereba igite tenju irya woroporete ningereo igitenju yone hwire tenju yone hwire nimbere ya ben hatano kwija wina yo ajereba bakama nyamata yo kangambere matayo yo mushija mutayi wanje tukozera hamwe twatambara hamwe ibintu twabikora hamwe kunkani kugambira jamazima abantu bese hati yuko irirwa kabo mukazi muko wawe wenyene w'umusho kasinyo umuganda wanje nanyaka yacinkuzireho ngweni nyecha mane cinkureba ubwo mukazi owawe owaye kundira ukeretera umujomo abrunjo wano musasira ngweni hato mukazi kumurisigisa abana be abana noija kuburu babase kabacere bato kugarizo mukazi wanje akagaruko mukeje
omukazi wanje gariko mukeje buzimazima mbwenu esente ziyarire nizezo kangambere James esente ziyarire nizezo akomari yezo reka nyebonabonere Mata yo twazampora uko mukazi ukamureta n'umukunda kandi abana bawe tubakashomere kwiza hata kizibe cyangwa Matayo kikaretwa Yeremiya gutoye inama rumoshe Yeremiya wenyine utwakozira nawe Yeremiya akashanga umukazi wawe nakora umurutocho rwawe yazaho yamugambire bintu inkoko ureba ko antera nazamaka abantu abo kushenyura amaka akagambira umukazi wawe ukashwira abakazi bashatu umwe no mu South Africa umwe no mujungu undi je no mwirabuze umukazi wawe niko kwitokeniga akasharamu akagira ngo ibintu kakora iki katiko wabo kandi cenju enju yakajombeka konke sente akabazinduko wabo nambwe nejo yiye kombekwa hanyuma yo mukazi wawe kumbinga kuyashikireyo enjo yabira yisigire yayombekire munyanya yaje mumbinga hata ryokwe tayine butoro manyakangambere icyo bishuba bya Jeremiya kikashita kubasa kwate sente zanje akasisoro wabo kandi atecho tikumwiha mushango nyo kangambe ogo mukazo de tagaruka munju yanje tajigaruka muri ningora kabinyo Matayo twazampora abano kurise noho mwamwiya umuhanda Matayo Mutenzi mwenu Matayo twazampora abana hata mwe bana mwenu kumane n'umwenda nyoko de mwiroko mukwete kuri mu Matayo ona nabana Matayo nabana mazibana bono kumye kwa bingi incenda ruzirwo mukazi incenda ruzirwo ona sinyowe ubingo mukazi nabana shwire n'amako kangambere Matayo mwenu James kangambere kono ndo mukazi wanje mukuratira ko mushorere kuri bana Matayo aho nawe wamfitiya si narohanye wamfitiya kushorera umukazo wawe bana mwe murijeyo mugaruko wanyu ibyanyo kwimwe mukuza kuvasana baza kubyemarira mahura mwizuge murigere tugende nshije ya habatungu nshije kazi yangareze cyane kuna shibota mu rugambo Sente suwazubona ni sente mucyara we sente zabo kundi naye tororo kunakangoko sente zarimo kandi haba wengi kungati kunani impotoka ngaruka ndeto wa James aza hangambera nagendo rwa katano kandi agira ngo sente nvambenda eza transport aniza visa kungati ashobora kandi hati wotazubwine mberebe urugendo ndurwa kurema mbona hatu waza koretse mbona hati sente zakunde mashi kunga kuyayo nangambera angambera ngo wa Patrick ngo naguza sente za kafuna dere shoje sosorota hataho agira ngo nosinga abinte byo kuboyine so mbwenu naninjera nti ube tusingenju ube tusinge kibanje cyumwe kandi tusingenzu kashatu mbwenu hatu mbwate ngumaha tukore chati dero tusingenzu hata shikiza kubura dere nzu bagitwara bagitwihamu nga nabwenki takusinga kabanje kakuriye ruguru tusimba kuriya akakuriya ko mutaro no byakumpa miliyoni 2 akubanga nimanya nyino miliyoni 1
so ati nanimbara miliyoni imwe so ati niyo miliyoni imwe nkagihereza hakubanga kuri bagizire ngo buri kwezi miliyoni 2 neceka hakubanga nini man hako kwezi nimba nazoherize no azoherize buzuma kandi kuzohereza kandi uzumuhe sente ze nyabura ninzu muhereza kandi ni umuhereze sente ze tukwe ikunga kama nabwo ni inkwesiga nabwo no kuzuma gendo banza umurebe hati then kora amare tubone kasinga akwereza sente nkusha we naza kwijana akareba nangoro byakutufunira miliyoni 2 akonga ni mantezo zuzuruhoboro nijunu shuwadire zuzuru akubanga kurya James nangambira ngo sente kuriya n'ikiyoro kare konka shine shonga kuwambonera he kurya nkasiga nakarya we neza akayanye akatebeka nisimanya ngiratore ija taho munzu jataho munzu hashi umuntu kusiba nazerera kuyana ubushesha kine kinarebe kine kinatira umunda wena atumwe mu cyane nagenda wagenda mazumu nagenda konka nakweshengerezo bunagenda nyabura ibintu bikumeke mazuma ninza kubwuma je ninkoraganza kano ukima ungana bwe ninkwesiga nto no kubikuma ninza kubwuma je byona no kushanga vuni nabanje ukumeho naza koronda sente bye kare nagenda bambi naze koronda sente bambi kare obusinja kare mazuma donga mucyara ugera mazuma bintu byanje byo bikumbeje buzima kare bambe bye mwene hati kiraboneka nkugambere naza kwereza ibintu ibi nyendo yemwe ikintu cyumume nicyo wakora wano basa noza kuzomujira shona nyoko njiriya ninga cyecho cyakuremo okwate gumagumo otogarke yo wabara ona mazuma agaba nico ndiyo ninkugambira ejenje hati umukasi to wamureba hati ndaturantaniwa umushweriro mbinte byanje oroho nonye hamwe ngonje ko muyatata namwe ibintu nakwebyo Ona mazuma bwenje abantu numwe nakwereza ibintu binga ona mazuma agaba ntosheme kuba nompisi yaho kubagaburire he nakwe ibintu binga kora mu cyumwe ukikore eraha agaba ntoyo wampisi ibintu byona bugacwekera naragayo umshija ndikumango bintu nimbishanga kunka niwo yama kintu cyumuwe nicyo wakora nyomwe notekwa kunyetera wa tingo wagamba ki tingo mwe hati cyangwa cyuwa ebuwaza munigera ebuwaza noteka kugenda kokubasa noteka kora ko utugende yungurgaho nobi hamwe no agabaha nta konka nkeshingana chitumuha bashija mwe konga mbwena agava konga mazuma agava nuwe yankore chintu nkechi mazuma agawa niya nikah